sous les porches. L'ombre s'affermissait sur les plaines captives et, de ses murs, paraît les horizons d'hiver. Comme un tombeau noir, de vieux astres de fer brûlaient, trouant le ciel de leurs flammes votives. On se sentait serré dans un monde d'airain, quelque part, au loin, se dresseraient des pierres, effrayantes qui seraient les idoles guerrières d'un peuple encore enfant, terrible et souterrain. Un air glacé mordait les tours et les demeures, et le silence entier serrait comme un effroi, et nul cri voyageur, au loin. Seul un bœuf froid, immensément vêtu de nuit, cassait les heures. On entendait les lourds et tragiques marteaux, heurter, comme des blocs, les bourdantes taciturnes, et les coups abattaient, les douze coups nocturnes, avec l'éternité, sur les cerveaux.